guys, temenin aku isi kulkas yuk. Yang mau lanjut komen part 2-nya. Isi kulkas yuk.
Yang ini masih kosong. Hai guys, isi kulkas lagi part 3. Seperti biasa, kali ini aku restoknya sedikit aja. Oh iya, banyak dari kalian yang nanya, kenapa aku sering restock isi kulkas? Menurut aku, ini tuh sangat mempermudah banget kalau ada tamu atau teman yang datang ke rumah. Kalian boleh langsung ambil ke kulkas aku, dan aku bebasin kalian mau ngambil berapa banyak. Jadi ingat waktu kecil, mama aku tuh suka banget beliin aku jajanan yang banyak banget. Terus mama aku juga bagi-bagi temen aku. Selain itu, kalau mau nonton Netflix, kita tuh gak usah ke supermarket dulu. Dan tada, ini baru yang kulkas ya. Next, ke box makanan. Bentar, aku mau tahu banget siapa yang kayak aku suka restock makanan dan minuman. Kalian komen di bawah ya. Next, kita restock apa lagi ya? Jangan lupa komen di bawah. Makasih semuanya udah nonton. Halo, isi kulkas yuk. Masih kosong. Ternyata 1 juta sekian kurang ya masih ya. Allah. Isi apa lagi ya?